Ég sá sjóðinn auglýstan og hugsaði bara af hverju ekki. Það skaðar ekki að sækja og þetta mikill peningur sem hjálpar manni í bókakaupum og ég þurfti að kaupa tölvu. Maður þarf helst að eiga svoleiðis í verkfræðinámi og já, svo bara fékk ég úthlutað og það hjálpaði mikið. Ég að læra efnaverkfræði og ég valdi mér það nám af því að þetta sameinar svolítið einhvern veginn mín áhugasvið. Ég hafði mikinn áhuga á stærðfræði og efnafræði og eðlisfræði og já, ég sé ekki eftir að hafa valið það. Þetta er mjög skemmtilegt og ég er búin að læra mikið. Ég held að námið í HÍ sé almennt gott og ég hef fengið hellinga tækifærum til að stunda rannsóknir í BS-náminu líka. Þannig að þetta einhvern veginn svona var það eiginlega bara svona næstum fullkomið fyrir mig. Síðasta sumar þá sótti ég annan styrk í Háskóla Íslands og fékk tækifæri til þess að fara til Bandaríkjanna í Caltech sem svona einn besti tækniskóli í heimi og stundaði þar rannsóknir í 10 vikur. Ég komst út í gegnum svona samstarfsverkefni milli Háskóla Íslands og Caltech. Það var eiginlega frekar magnað að við höfum hér og þetta svona breikkaði sjóldinreikninginn svolítið mikið og það var svolítið, já, stórt tækifæri að koma sér svolítið á framfæri líka. Ég að útskrifast í júní svo ég að leggja lokahönd á BS-verkefnið mitt eins og Ég stefni á störf í orkuiðnaði og þá helst svona ekki olíuna heldur svona einhver endurnýjanlega og ég byrjaði núna í sumar hjá Landsvirkjun í jarðvarma tengdum verkefnum og stefni svo á framhaldsnám árið 2018 í Bandaríkjunum sennilega. Ég myndi bara hvetja alla til þess að sækja sjóðinn. Ég held að það sé meira skoðað heldur en bara einkunnir úr menntaskóla. Þetta líka bara hvort ef fólk hefur verið að sinna sjálfboðastörfum eða spila á hljóðfæri eða í einhverjum félagsstörfum þá þetta allt held ég tekið til greina svo að ég bara hvet sem flesta til að sækja og það ég bjóst svo sem ekkert sérstaklega við að fá þennan styrk, ég ákvað bara að prófa og það skaðar ekki.